Zanter siwe Joer gëtt et de Safer Internet Day schonn. Dëst Joer fält den Dag op den néngte Februar an Luxembourg Safer Internet, kuerz LUSI, wëll sämtleche Leit, deenen d'Sécherheet am Internet um Häerz läit, invitéiere bei dësem Dag matzemaachen. An dësem Joer ënnert dem Motto Eréischt denken, da posten gëtt de Schwéierpunkt op den Ëmgang mat perséinlechen Daten, speziell d'Publizéiere vu Fotoen a sozialen Netzwierker. De Projet LUSI gëtt vun der EU-Kommissioun ënnerstëtzt a representéiert de Lëtzebuerger Sensibiliséierungszenter vum europäesche Programm Safer Internet Plus. Den US-Autokonzern General Motors wëll Opel mat engem massive Plazenofbau a Staatshëllefen a Milliardenhéicht sanéieren. Den Opel-Chef Nick Reilly huet zu Frankfurt am Main ugekënnegt, am Laf vun der Ëmstrukturatioun vum Autoshiersteller zu Rüsselsheim 8.300 Plazen ze sträichen an 2,7 Milliarden Euro Hëllef bei den europäesche Länner mat aneren Opel-Wierker unzefroen. An Däitschland sollen deemno 3.900 Plazen ewechfalen. D'Fuesent 2010 steet onmëttelbar virun der Dier an d'Virbereedungen op déi geckeg Fuesbokenzäit lafen op Héichtouren. D'Police mécht awer wärend der Fueszäit och op hir preventiv a repressiv Sécherheetsmoossnamen opmierksam. Mat der verréckter Feierlaun kënnt nämlech och den Alkoholmëssbrauch, besonnesch bei de jonke Mënschen. D'Police huet speziell am Stroosseverkéier déi néideg Sécherheetsmesuren ugekënnegt, fir uerg Accidenter wärend der Bokenzäit ze verhënneren. Besonnesch geet et hei ëm d'Verhënnere vum Risikoverhale bei den Automobilisten, wéi zum Beispill e séiert Fueren oder Alkohol um Steier.